Okay, good morning, guys. This morning, maghahanap tayo ng kalsadang sira, ay, este, kalsadang sira. Nanay na makakatanggap ng bigas. Kalsada na. Dadaanan lang po tayo muna. Kasi nga, dito tayo dumadaan, opportunity na natin para makapagbigay ng kaunting tulong. 2 kilo lang naman 'to eh. Pero alam ko pong may magagawa na po ang 2 kilo. At sa 2 kilo na 'yan ay mayroong 50 pesos doon. Siyempre, pambili ng sardinas. Okay? Mahirap naman kumain ng bigas lang. By the way, yung bigas pala, sinasaing muna 'yan, ha, bago kainin. At pagkatapos ay bibili ng sardinas, dalawa, may 25. Oo, tama. Video na. Ayun, ayun. Tay, tagpira man an imo kuan? Baligya. Ha? Tagpira man imo, ano na daw ihimo mo? Video, video. Ano kuno? Ano kuno, bi? Ano nga ginhihimo? Pwede na. Apat video, pwede. Ano, ano? Aw, nigo. Maghimo kamo nigo. Ha? Maghimo kamo nigo. Nigo ba? Ano nigo nimo? Ano ba nimo ginhihimo? Oh, bungol ka na. Ikaw na, nabati pa. Ha? Ano, nabati ka pa? Ano ni, para ano man ini? Ha? Para ano ini? Ano ini? Rider na bati na ito, nanay. Aw, alat. Oo. Inay. Ay, dako didi, 2 ka kilo nga bugas, tapos may 50 pesos didi, ha. Hatag ko iyo. Kay para kita ko rin iyo. Okay? Ay, mas paralit. Di may paralit didi, di man. Ate, nanay, ginabati, ada. May 50 gyapon dida. Paralit nimo, ha? Adto man ni nanay ko, ano? Nay, adi, ha. Salamat, ha. Salamat, tay, ha. Padayon la, ha. Di ka na ngay nabati, ano? Di nanay, baga nabati. Nabati, ito rin sipon. Oo. Sige, amo man la, nay, tak mahatag, ha. O, kunta may-ada makapansin nga ang akong vlog nga mag-sponsor. Ay, iyo. Do. So, ay, sa amin din ira balay. Na. O. So, di nanay, tatay, naghihimo ira hin alat. So, an alat, gagamiton nira as a source of income para may-ada nira magagamit. O, amo ito niya. Okay, makadi kami. Kwarta man. Tay, makadi kami. Salamat, ha. O, padayon na kamo. Opo. Oo. Sige. Okay, guys, na tapos na kami didto, ano. Actually, diri adto iya amon plano, pero si misis kasi kay para pansin niya. Kaniya ini Mano Hilario Dacles, an iya asawa, Mana Sima. So, pareho sira bungol, nakukurian ako pagpag-istoryahan. Nagdadako na ako. Hinaot kunta hiton aton mga viewers, mapansin niyo hira. Okay? Through hiton na Binsoy Vlog nga everyday ha aton pagtra-travel, ha panahon nga nagtra-travel kita. So, may-ada kita siring pa igahatag ha mga deserving nga pwede tagan nga buligan.